Hello everyone, welcome to ECV 2019. Keimah ka min cu Dawthlei ka si. I Ṭelamak in a rami ka si. Kan umnak cu Ulifos a si. Atu hi Pathian dawtnak thawngin ECV ah hin kum ruk chung kaa tel kho ve. Pathian nih lam a ka hruai. Cun atu i a rami vialte Jesuh Khrih min nan kul kan pek dih hna i Bawipa thluachuah in pe ko hna seh. Pathian nih na nunnak ah thil thar a tuah lai kha ka zumh caah Bawipa sin zongah ka lawm i kan zapi te Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. A nuam tuk lai. Hlan ah cun mu nun timi a sullam khi ka rak fiang kho lo. Ka ruah zong ah khin khi a sullam bak khi ka fiang kho lo. Mikhan harnak nun ti khin harnak ton ding ah hin maw khi vawlei ah hin ka rak um hnga maw? Matluk mah lawng harnak ton ding si ahcun khi thi hmanh a ṭha deuh hnga lo maw timi khi ruahchan zong a tampi. Mintuk ka ruah lio natin Bawipa he ka van i ton khawh hnu cun Bawipa nih khan nun timi a sullam kha a ka chimh. Mah cu zei si tiah cun a ka chimh lio cun ka fa nang cu thimmi na si, thisen in cawkmi na si i ka sunparnak ca kan thimmi na si tiah a ka chimh. Pa thinlung kha a ka hngalhter. Makhan pakhat te a chimmi cu namte khi harsa ti na ti cu na tah te mun tu khin nang hong tah na si ve timi kha a ka chimh. Cun harnak ka rak tonmi vialte kha Pathian nih a ka tahmi kha rak si ti khin ka fian fiannak kha a ka pek ṭhan Bawipa nih khan. Macun mah a ka tah lio ah khin ṭihnak khin ka khah caan khi a tampi ṭihnak a tam. Macun lungretheihnak zong a tam vawlei lei siseh chungkhar lei siseh thiang khi le thlarau lei in ti maw Satan rianṭuannak kha Satan hlenthawinak te kha tampi. Mah lio ah khin ṭihnak in ka khah tuk ah zan i kho lo caan khi tampi. Mah lio khin Bawipa nih khan Isaiah 41 pahra in a ka hnem ṭhan. Mah cu zei a si tiah cun na thin phang hlah na sinah ka um ko. Keimah cu na Pathian ka si. Zeihmanh ṭih hlah. Kan ṭhawnter lai i kan huhphenh lai, kan kham lai i kan bawm lai, kan bawm lai i kan kham lai ti kha a ka ti. Mahan mah khun khan ah Bawipa nih khan a ka kaltak lo timi kha ka theih ṭhan. Mah nih khan thazaang a ka pek ṭhan lengmang. Macun le Isaiah ṭhiamṭhiam ah ngai hmanh ral ṭha ngai in um ko. Keimah nih kan ti lo mei a ti cu Bawipa nih khan ngai hmanh keimah nih kan ti lo mei ral ṭha ngai um ko kal ko ti kha a ka ti ṭhan. Mah khan thazaang tampi ka lah ṭhan tawn. Macun Paul nih Filipi chungin a timi Filipi pakhat pahnih ah kei ca nun cu Khrih hi a si ko timi kha mah kha mah kho hnu bak in mah Bible cacang kha keimah caah aw ka nun hi Khrih pei si ko hi timi kha ka fian ṭhan ve mah ka rel khawh khan mah kho hnu bak in nun timi a sullam kha Bawipa nih a ka fianhter i a biathiang chung zongah a ka pek i mah khan ka nun hi amah sunparnak ca ding a si nun hi Khrih a si ko timi kha fiang tein ka hngalh. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Amen. Ka lung tuk. Pathian ka si. Ka tlak hrim lo, ka covo a si lo, ka khuaruahhar tuk na dawtnak.